In the ancient city of Nurash, where spice markets perfumed the air and the moon gleamed like silver over the marble domes, there lived a cunning thief named Salim. कदीम शहर नवराश में जहां मसालों की खुशबू हुआ में बैसी होती और चांद मार्बल के गुंबदों पर चांदी की तरह चमकता, एक चालाक चोर सलीम रहता था. Unlike other rogues who stole gold or silks, Salim sought things far stranger: lost memories, forbidden names, and enchanted artifacts whispered of in old caravan songs. दूसरे चोरों के बरक्स जो सोना या रेशम चोरी करते, सलीम अजीब व गरीब चीज़ों की तलाश में रहता. खोई हुई यादें, ममनुआ नाम और जादुई अशिया जिनका जिक्र पुरानी काफिलों की गैतों में होता. Salim's most prized target was the sapphire falcon, a legendary statue said to grant a single wish to its possessor. सलीम का सबसे कीमती हदफ नेलमीबाज था, एक अफसानवी मुजस्समा जिसके बारे में कहा जाता था कि ये अपने मालिक की एक ख्वाहिश पूरी करता है. The falcon was kept in the fortress palace of Sultan Harun al-Muad'Dib, a ruler feared not for cruelty, but for his mysterious ability to know a person's deepest secrets just by gazing into their eyes. ये बाज सुल्तान हारून अल-मुअज़्ज़ब के कला नमा महल में रखा गया था. एक ऐसा हुक्मरान जिससे जुल्म की वजह से नहीं, बल्कि आंखों में देखकर दिल के राज जान लेने की पुरअसरार सलाहियत की वजह से डरा जाता था. The falcon was guarded not by locks or soldiers, but by time itself. इस बाज की हिफाजत तालों या सिपाहियों से नहीं, बल्कि खुद वक्त से की जाती थी. It sat in a tower where hours flowed in reverse. ये एक ऐसे मीनार में रखा गया था जहां वक्त इल्टा बहाता था. No one who entered the tower could ever be found again in the present. जो भी इस मीनार में दाखिल हुआ, कभी हाल में वापस ना आया. They either vanished from time or were seen moments later as old, withered specters. या तो वो वक्त से गायब हो गए, या कुछ लम्हों बाद बूढ़े और मरझाए भूतों की सूरत में नजर आए. But Salim had a secret. मगर सलीम के पास एक राज था. In a tavern below the whispering vines of the Olive Quarter, he had once saved a drunk old woman from a mob of gamblers. ज़ैतून के महले की सरसब्ज बैलों से ढकी एक शराब खाने में उसने एक नशे में धत बोड़ी औरत को जवारियों के हजूम से बचाया था. In return, she gave him a delicate hourglass filled not with sand, but with light. जवाब में इस औरत ने इसे एक नाजुक रेत घड़ी दी जो रेत से नहीं बल्कि रोशनी से भरी हुई थी. This is a chronoglass, she said. When its light runs out, so will your place in time. But until then, you will walk where time dares not tread. ये एक वक्त शीशा है, उसने कहा. जब इसकी रोशनी खत्म हो जाएगी, तुम्हारी जगह वक्त में भी खत्म हो जाएगी. लेकिन इस वक्त तक तुम वहां जा सकोगे जहां वक्त भी कदम रखने से डरता है. Armed with the chronoglass, Salim scaled the fortress on a moonless night. वक्त शीशे से लीस सलीम ने एक बेचांद रात कलाई पर चढ़ाई की. He passed halls of echoing silence, where clocks ran backward and shadows blinked against the laws of light. वो गूंजती हुई खामोशी के हालों से गुजरा, जहां घड़ियां उल्टी चलती थीं और साए रोशनी के असूलों के खिलाफ छपकते थे. In the falcon's chamber, the air shimmered. बाज के कमरे में हवा चमक रही थी. The statue gleamed with unearthly brilliance, carved from a single jewel of unknown origin, its wings outstretched as though frozen mid-flight. वो मुजस्समा गैर ज़मीनी चमक से जगमगा रहा था, एक अनजान जवाहिर से तराशा गया था. इसके पर ऐसे फैले हुए थे जैसे परवाज के दरमियान जम गया हो. But as he reached out to touch it, a voice whispered, "Why do you come?" लेकिन जब इसने इसे छूने के लिए हाथ बढ़ाया, एक आवाज ने सरगोशी की, "तुम क्यों आए हो?" From the shadows emerged a figure cloaked in feathers. Not man, not bird, but something in between. सायों से एक पर्दार मखलूक नमोदार हुई. ना इंसान, ना परंदा, बल्कि इन दोनों के दरमियान कुछ. His eyes glowed with twilight, and around his neck hung a medallion shaped like an hour. इसकी आंखें शाम की रोशनी से चमक रही थीं और इसकी गर्दन में घड़ी की शक्ल का एक लॉकेट लटक रहा था. I am the guardian of the ninth hour, said the being.
This falcon does not grant wishes without cost. मैं नवम पहर का निगहबान हूँ, इस मखलूक ने कहा. ये बाज बगैर कीमत के कोई ख्वाहिश पूरी नहीं करता. Salim, never one to flinch before a challenge, said, Then tell me the price. Salim, जो कभी challenge से नहीं घबराता था, बोला, तुम मुझे कीमत बताओ. The memory of your greatest joy, said the guardian. You will still remember her name, her face, but never again the warmth of that moment, nor why it mattered. तुम्हारी सबसे बड़ी खुशी की याद, निगहबान ने कहा. तुम इसका नाम और चेहरा याद रखोगे, मगर ना वो लम्हा याद रहेगा, ना इसकी अहमियत. Salim hesitated. Salim हचकचाया. In his chest, a name beat like a hidden drum. Layla. इसके सीने में एक नाम छुपे हुए ढूल की तरह धड़कने लगा. Layla. The girl he once loved beneath the jasmine trees. वो लड़की जिससे वो कभी चंबीली के दरख्तों के नीचे मोहब्बत करता था. Her laughter had saved him once from the darkness within himself. इसकी हंसी ने कभी इसे अंदर के अंधेरे से बचाया था. Still, he reached for the falcon. फिर भी इसने बाज की तरफ हाथ बढ़ाया. As he grasped it, time fractured. जब उसने इसे थामा, वक़्त टूट गया. The tower trembled. Minar lurs ata. Salim stumbled from the room just as the light in the chronoglass flickered. Salim लड़खड़ाता हुआ कमरे से निकला, जब वक्त शीशे की रोशनी झलमलाई. He returned to the world unchanged, save for one thing. वो दुनिया में वैसा ही वापस आया, सवाए एक बात के. When he tried to remember Layla's laughter, there was only silence. जब इसने लैला की हंसी याद करने की कोशिश की, तो सिर्फ खामोशी थी. He became the richest man in Nurash, respected and powerful. But when night fell and the city slept, he would sit on rooftops beneath the stars, the sapphire falcon gleaming beside him, wondering what it was he had truly lost. वो नौराश का अमीर तरीन आदमी बन गया, मोज़िज़ और ताकतूर. लेकिन जब रात आती और शहर सो जाता, वो सितारों तले छत पर बैठता, नेलमी बाज इसके साथ चमक रहा होता, और वो सोचता रहता कि आखिर इसने असल में खुया किया था. अगर आप वाकई सीखना चाहते हैं, तो अब कहानी दोबारा सुनें, इस बार सिर्फ अंग्रेजी में. देखें आप कितना समझते हैं. मगर इससे पहले वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें. In the ancient city of Nurash, where spice markets perfumed the air and the moon gleamed like silver over the marble domes, there lived a cunning thief named Salim. Unlike other rogues who stole gold or silks, Salim sought things far stranger, lost memories, forbidden names, and enchanted artifacts whispered of in old caravan songs. Salim's most prized target was the sapphire falcon, a legendary statue said to grant a single wish to its possessor. The falcon was kept in the fortress palace of Sultan Harun al-Muad'Dib, a ruler feared not for cruelty, but for his mysterious ability to know a person's deepest secrets just by gazing into their eyes. The falcon was guarded not by locks or soldiers, but by time itself. It sat in a tower where hours flowed in reverse. No one who entered the tower could ever be found again in the present. They either vanished from time or were seen moments later as old, withered specters. But Salim had a secret. In a tavern below the whispering vines of the Olive Quarter, he had once saved a drunk old woman from a mob of gamblers. In return, she gave him a delicate hourglass filled not with sand, but with light. "This is a chronoglass," she said. "When its light runs out, so will your place in time. But until then, you will walk where time dares not tread." Armed with the chronoglass, Salim scaled the fortress on a moonless night. He passed halls of echoing silence, where clocks ran backward and shadows blinked against the laws of light. In the falcon's chamber, the air shimmered. The statue gleamed with unearthly brilliance, carved from a single jewel of unknown origin, its wings outstretched as though frozen mid-flight. But as he reached out to touch it, a voice whispered, "Why do you come?" From the shadows emerged a figure cloaked in feathers, not man, not bird, but something in between. His eyes glowed with twilight, and around his neck hung a medallion shaped like an hour. "I am the guardian of the 9th hour," said the being. "This falcon does not grant wishes without cost." Salim, never one to flinch before a challenge, said, "Then tell me the price." "The memory of your greatest joy," said the guardian. "You will still remember her name, her face,
but never again the warmth of that moment, nor why it mattered. Salim hesitated. In his chest, a name beat like a hidden drum, Layla. The girl he once loved beneath the jasmine trees. Her laughter had saved him once from the darkness within himself. Still, he reached for the falcon. As he grasped it, time fractured. The tower trembled. Salim stumbled from the room just as the light in the chronoglass flickered. He returned to the world unchanged, save for one thing. When he tried to remember Layla's laughter, there was only silence. He became the richest man in Narash, respected and powerful, but when night fell and the city slept, he would sit on rooftops beneath the stars, the sapphire falcon gleaming beside him, wondering what it was he had truly lost. आज की कहानी से आपने कौन सा इंग्लिश लफ्ज़ सीखा? कमेंट्स में ज़रूर बताएं। हमें आखिर तक साथ देने का बहुत शुक्रिया। अगली वीडियो में मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़।